do not reflect those of the show, the management, and the company. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko. Sarong maray na pagkahapon po sa Satuya Gabos, mga tugang mga kababayan na Bicolano y Bicolana. Aldaw kita ngunyan in Miyerkules, Disyembre 8, 2021. Sulo muna ako ngunyan digdi sa studio, sa programa. Alagad uraatyan mga tugang makakaibanan taman via Zoom ang sakuyang partner. Mga tugang, arog kan sinabi ko, pet sa utso ngunyan kang Disyembre 2021. Importanteng maray an aldaw na ini. Siyempre, pinagsisilibrar kan gabos na mga Kristiyano Katoliko ang inaapod na Immaculate Conception. Alagad may saro pa kita ngunya na pinagsisilibrar, lalo na po digdi sa programa mga tugang mga kababayan. Ngunyam po ang aldaw kan kumplianyo kan satuyang kongresista na pilantropo na may bulawan na puso na nagtatabang sa mga kapwa Bicolano. Puon pa ka ito sa good ngunyan. Birthday ngunyan mga tugang ni Congressman Saldico. Kaya happy birthday, Congressman Saldico. Sabi ko nga ni, ang kongresista na pilantropo may bulawan na puso. Ako mga tugang ansaro sa mga buhay na patutuo kan pagtabang ni Congressman Saldico. Dayan matatawaran. Sinubaybayan ko ang istorya ni Congressman Saldico. Puon pa ka ito. Kan siya ordinaryong negosyante hanggang mapalaog nga ni sa politika. Mga tugang, mga kabarangay. Aron ko, kan natuklasan ako ni Congressman Saldico para tanom akong kamote. Ngunyan medyo yaw nakita digdi sa telebisyon sa tabang yan ni Congressman Saldico. Kaya akong buhay na patutuo dyan. Kaya Kong, salamat po sa pagtabang sa mga arog sa muya na mga simpleng Bicolano and sa gabos na mga Bicolano. Happy birthday! Pero matindi yan si Kong Imbis na si Kong ang darahan mo ki regalo at siyan aramo nindo. Ta imbis na si Kong ang dadarahan ta ki gift, mga tugang si Congressman Saldico ang may regalo ngunya na pagkaaldaw sa mga Bicolano. Mga tugang. Kan Lunes, nabistuta ang second nominee kan Ako Bicol Party List na si Atty. Jill Bungalon. Ngunya naman mga tugang, bibistuhon ta ang pandiurag na third nominee kan Ako Bicol Party List. Sadit sana, alagad malanit. Mga tugang, siya po tabi si Atty. Ramiro Bores. Attorney, masiram na pagkahapon po tabi. Good afternoon man tabi Joshua and arog po kang sinabi ni Joshua Casubago, happy birthday to our chairman and our Congressman Saldico. Opo, yan at yan, garo attorney, si Kung an may pasurpresa sa mga kababayan ta, siya ang marigalo Tama po yan, Joshua, and sa satuyang mga paraantabay, abangan po nindo yan. Yan. Opo, attorney, arog kang nabanggit ko, ika na po ang third nominee kan Ako Bicol Party List, ngunya napapaabuto na eleksyon sa 2022. Para po sa kaaraman kan mga kababayan, lalo na siyempre kan gabos na mga kababayan tang Bicolano y Bicolana, naghahapot sinda. Si si Atty. Ramiro Bores. Ako po, arog po kang inot kong pag-explikara digdi sa inot na interview digdi sa satuyang programa. Ako po, pinangaki kay itong January 11, 1971, kung kaya po ngunya na maabot ng January 11. Advance happy birthday. 51 years old. 51. Ang sakuya pong elementary, ang sakuyang ina, maestra po duman sa Estancia Elementary School. Duman po ako nag-eskwela sa Estancia Elementary School na ang location po sa Estancia Malinaw, Albay. Ako po nag-graduar duman kang year 1984. Kang nag-high school na po ako, naglipat ako sa Tabaco National High School.
duman po ako in-enroll kan sa kuyang mga magurang and natapos ko man po ang sa kuyang pag-eskwela kang 1988 and then nag-decide po ako na magtapos kang political science diyan sa Bicol University kang 1992 and ang sa kuya pong kolehiyo digdi sa UST Legazpi kang panahon po Aquinas University College of Law po ini kang 1996 man po ini natapos ko. I took the bar on the same year and passed the bar examination in 1997 kang nagluwas po ang bar. Ayun. So sa madaling sabi po, Attorney Ramiro Bores, saro ka pong propyong Bicolano. tama Dugong po Bicolano talaga. Tama po yan. Opo. Ngunyan, sa kuya pong professional career since 1997, Yan gani po ang gusto kong sunod na ihapot. Pirang taong ka na pong abogado at saka saing ka po nagtapos kan abogasiya mo and ano ang specialization mo bilang abogado tabi, Attorney? like what I said po kasubago, tinapos ta ang abogasiya digi sa UST Legazpi kang 1996 and puminasar po akong ng 1997. So from then on, more than 20 years na po More than akong 20 years na. abogado. Almost 25 years na this year 2022. And pong nakapasar ako sa bar examination kang 1997, nagi po akong practicing lawyer and way back in 2006 until 2009, ako po ang presidente kang Integrated Bar of the Philippines Albay Chapter. Oho. And I used to teach also law in Tabaco College way back in 1999 until the year 2001, and from 2001 until 2013 nagturo man po ako sa UST Nangunyan nakang inot Aquinas University College of Law sa law school man po. Ayun, opo. So, nabanggit mo kasubago pala, Attorney, naging IBP president ka po pala digdi sa Tama po probinsya kan Albay. Saro yan na pud ka ini, organisasyon kan mga abogado, kan mga lawyers na respetado mga tugang. Sa imong pagiging abogado tabi, Attorney, ano sa mga naging personal mo pong advokasya? Kang panahon pong ito, ang sakuyang ginibo digdi sa Albay chapter kang ako naging presidente, ang pinakang inot po siyempre we are instrumental sa pagpatugdo kang IBP building diyan. Naging IBP building po iyan kang time na ako po presidente at the time, and of course we were instrumental also sa pagtabang sa satuyang mga kahimanwa na daing oportunidad na kuaki serbisyo kang pribadong abogado through free legal service kang Integrated Bar of the Philippines. Sarap po yan sa satuyang mga nagibo po kang time na ito. Opo. So, gustong sabihin po, Attorney, puon pa ka ito talagang nagtatabang ka na po sa mga kasaradayan ng mga Bicolano? Tama po yan. Dakul po man ang natabangan during that time na ako po ang presidente kang IBP digi sa Albay na mga nagtitios talaga sa kalay na tao na natao ng tanin oportunidad na mairepresentar kan sa indang kamugtakan sa mga korte. And besides that, nagiman po akong presidente kayto kang Lions Club. Kung saan ang mga kasaradayan na taonan taman po na oportunidad na matabangan through civic acts sa pagtao sa indaki mga serbisyo as in pigaapod tang mga food packs and other gifts during Christmas season and other occasions po digdi sa satuyang banwaan. Opo. Gustong sabihin kay ito po, Attorney, nagtatabang ka, nagigibo ka kay mga pag-asikaso sa mga kababayan tang Bicolano sa personalidad in pribadong kapasidad. Ngunyan po, ano ang pinakamayor na rason or motibasyon tabi, Attorney, na nagbusol sa imo para akuon mo ang challenge or ang agyat na ikamaging third nominee kan Ako Bicol Party List na malaog gani sa inaapod na bida politika or public service talaga? Tama po yan. That's a very good question, Joshua.
Ako po, dahil ko pa naisabi na kang July 2020, nagserbi po ako na Chief of Staff kan sa tuyang Congressman Saldico. Ngunyan, during the time na nagserbi po kita dyan, nahiling ta ang importansya kang mga proyekto kang Ako Bicol. Lalong-lalo na ining water supply system project ta. Nadakol na mga kababayan ta ang natatabangan na day natatawanan kimalinig na tubig. Tamang-tama sa pandemic pong ini, ang pinakang panglaban ta talaga, bako ining mga makakatabang ang bakuna, pero inot na inot ang satuyang salod. Kung kaya, ining pagtao kimalinig na tubig sa satuyang mga kahimanwa, importantihon po ini. Kaya, kang ako po tinawanan nin oportunidad kan satuyang chairman and the executive committee of Ako Bicol, na pilion as a nominee, third nominee kang Ako Bicol. Bukas puso ta po ining tinanggap dahil sa nataonan po ako nin ideya na manlain-lain na projects ang pwede tang i-share sa satuyang mga kahimanwa. Bako lang iyan ng water supply system project, igwa pa kitang mga training sa TESDA, educational assistance, medical assistance, as Chief of the Staff, ako po ang personal na nakakahiling kang mga accomplishments na ini na pigigibukan sa tuyang congressman. Opo. An Ako Bicol Party List tabi Congressman, sabi ko nga ni data matatawadan ang track record puun pa kang 2010 sa pagserbi sa mga Bicolano sa manlain-lain na aspeto. Now, ika po mo niyan bilang third nominee, Attorney Ramiro Bures, na pwede ko na nga ning apo doon, Congressman. Ano sa iling mo tabi, Attorney Kong, an maikukontribuir mo pa and magiging dakulang partisipasyon lalo na ika bilang batikan na abogado digdi sa mga programang inikan Ako Bicol, ilalo na sa paglaog sa legislatura sa Kongreso? Dahil po madidipisilan kita kasi may mga pinuuna na ang satuyang mga congressman. Lalong-lalo na ining water supply system project na pinanginginotan ni Congressman Saldi. Ipapadagos na lang po ini. Ini man po si Kong Pido, dakulon man po siyang bills na napuunan sa Kongreso. Saro na po diyan ang pagtabang sa tuyang mga retirees, mga benepisyo po sa mga maestra, public school teachers, na ako po bilang aki maestro as in maestra, pwede pa pong ipadagos na iyan ang mga bills na iyan. And as a lawyer, dakulaon man po digding oportunidad na matawanan tani na amendments ang batas ta sa hudikatura kung saan mas mapahiwas ta ang oportunidad sa satuyang publiko na magkaigwa nin access sa satuyang mga husgado that will strengthen that constitutional rights that is known as free access to our courts. So gustong sabihin po, Attorney, ngunyan pa sana habang nasa panahon na ika po aspirante bilang third nominee kan Ako Bicol, igwa na tulos ikang mga nasa laugan kayo sa imong kaisipan na kung sakasakali na yaong ka duman sa Kongreso, igwa ka na tulos ki mga naiisip na gibuho na bill. Totoo po yan, Joshua. Ayun, opo. So, klarado po yan. Now, siyempre, Attorney, sa lighter side naman kita, yan, so mga seryoso nga po ko. So, bago nabanggit mo, mas 51 anyos ka na, Attorney. Siyempre, may maapot yan. Kumusta man nga si Attorney? Ano nga, sultiro pa yan? Kumusta man nga ang love life ni Attorney? Sa ngunyan po, ako po, open sa publiko ini na nag-avail po kita kan sa tuyang annulment. So, sultiro si Attorney? Not necessarily po kasi igwa na po man kita nga commitment and baka po ngunyan na December dahil ang sa kuya pong annulment both civil courts and sa simbahan baka ikasal na naman kita sa simbahan. Ay,
Matindi talaga si Atty. Kaya bago maging congressman kita, iguana naman kita. Iyan baga pigsasabi ko, commitment. mga tugang, kung minsan pag hinilingtaan mga abogado, ta medyo serious type eh. Kasi siyempre, tungkol sa batas, alagad sa lighter side, sabi ko, nahiling nito, na-discover tango niya na si attorney, lumalab life din. Attorney, ano po ang mga hilig mo? Na hobbies o sports o ano po ang kwan? Ako po, saro po yan sa sakuyang mga obheto pa na maikontribuer sa satuyang kongreso kung kita swertiho na maging parte kang legislative department, which is to give importance to our health. Ako po bilang abogado and at this age, mahiling po man po baganin doon na medyo fit pa man kita, I am into exercise. So, very important po sa tuya na kagabsan, lalo sa panahon na ini, na makusog ang sa tuyang salud. Kung kaya halos po oral daw, nag-exercise kita. And I am also into intermittent fasting na pigaapod da. Kaya pala nan kuan ni attorney, ang mga lawas ni attorney, mga pangkuan eh. So mga lawas kan mga artista sa showbiz, ano? Attorney, bilang third nominee, kumusta? Nakapaglibot-libot ka naman po sa manlain-lain na mga lugar digdi sa Bicol? Nakapag libot-libot naman po kita, and even before na naging third nominee po kita, medyo aramta na ang paralibot kang Bicolandia dahil ako po nag-practice degree sa Bicol kihalawig na panahon since 1997 until 2013, and from 2013 hanggang sa naging chief of staff po ako ni Congressman Saldi kang 2020, nagtrabaho po ako sa Manila, nasa law firm sa Manila. Pero ining mga masunod na daw attorney, malalauman kan mga Bicolano na maiiling ka man in the personal, halimbawa sa Catanduane, sa Masbate, sa Sorsogon, and sa iba pang parte kan Bicol. Natural po, kasi may commitment na po kita sa satuyang mga kababayan na Bicolano. As in, siring man po, maski po sa Metro Manila, maglilibot man po kita, as in, sa iba pa man ng mga party kang nasyon, dahil may mga Bicolano po diyan. Opo. Okay. And sa sakuyang last question, attorney, congressman, ano po ang magiging promesa mo sa mga kababayan tang Bicolano kung sakasakali po tabi napapalari na ang sarong attorney Ramiro Bores maging kongresista, ikatulong nominado kan Ako Bicol Party List? Ano ang malalauman kan mga Bicolano? Sinabi mo na tabi, Joshua Casubago, na nasa pagtabang kita, di man kiibang gigibuhon, kundi ipapadagos iyan, asin mas gigibuhon tapa na magkaigwang mga improvements sa satuyang mga pag-execute kang satuyang trabaho. Ayan, opo. Attorney Ramiro Bores, Congressman, salamat pong maray sa pagbisita digdi sa studio. Good luck po sa imo. And mabuhay ka. Salamat po, and I would like also to extend sa mga kababayan ta na have a blessed day of Immaculate Conception today. Ayun, opo. Mga tugang, sa tuya pong nakaulay si Attorney Ramiro Bores, ang ikatulong nominado kan Ako Bicol Party List. Attorney Ramiro, Congressman Bores. Pag-abot kang panahon, mga tugang, nadagugta ang sa iyang pinagikanan, ang sa iyang mga advokasyan, sa iyang mga gigibuhon bilang abogado, pag-abot duman sa Kongreso. Sa samuyang pagbabalik, aramon tango niyan kunhain ang sakuyang kapartner na si Remy Maha Salvador Mindones. Diyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang, ora mismo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po kay Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamar ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Ako lang ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang sagip sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma.
Hindi ko maintindihan. Pwede ka mag-college ulit, Alex, kung gusto mo. Kaya nga gumawa ako ng free college education na pinondohan ko nung ako'y senador. May libreng wifi din po doon. Nag-budget din ako ng 327 million na libreng wifi sa mga SUC state universities at colleges. At ngayon, nag-file ako ng 1 tablet, 1 student para sa mga bata. Talagang lodi kita, Loren! Kaya pala hindi mo mabasa baliktad ang libro, Alex, dear. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Sabi nila, aalagaan namin kayo. Pero, ba't parang napabayaan nila kami? May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol. Tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Mga pasyalan at lugar na mapapaabda ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Actually, our school has the Nawasa. Kaya lang it consumes much of the MOE of the school. Yung mayroon doon sa likod ng senior high, yung rain-fed na istakan, meron din doon. Pero siyempre it's not safe for the plants, watering the plants only and cleaning of the CR. But sometimes there is no water available. So, we really rely on the Nawasa, which is very expensive on the part. There are times na there's no water. So, syempre, mahirap. Physically, mahirap. Kasi bomba. Pero din sana, meron din. Pero yun nga lang, bomba. Hindi gripo na meron na sa loob ng bahay. Hindi siya naiinuman. Kasi, marami ng bahay. Syempre, hindi mo na sure kung
clean yung water. Marami ng mga septic tanks. Yung yung iniinom, bumibili kami. Mas easier syempre. Hindi na magabit-bit ng tubig from poso sa padiretso sa balay. So, easier siya. Syempre, malaking tulong siya. In case pa na na pwede siyang inuman, hindi na kami bibili ng ng drinking water. Din 'yon. For 1 month, kung nagko-consume ka ng 1 gallon a day, almost 900 per month din 'yon. So, kung pwede na siya inuman, yun, isang yun, tipid. As of this time, we are anticipating that this must be used by the students during the by the time that there will be the face-to-face soon. Of course, it will be of great help for the students' consumption and for the teachers also for cleaning the surroundings and within their area of there are service centers, we have canteen, we have guidance clinic, we have canteen, we have guidance cubicle, we have the faculty room. So it really needs huge amount of water which can be drawn from here. Minute lang puno na yung balde. So maano talaga siya, madali makakuha ng tubig. So we are thankful that we have this project of the Ako Bicol, which will hopefully be of benefit and be useful to the school. Because each room has its own toilet to be maintained. So we really need that for the cleanliness and health concern of the students. Thank you very much for considering the erection of this project for the benefit of Barrio National High School. And we are considering it in behalf of the high school. I am considering it that it is a blessing. It is of great help for the people here in the school who will be the people, the internal and external stakeholders will of course benefit to this, and of course the people around the school. Thank you very much. More power to the Ako Bicol. Yung Ako Bicol talaga, kahit hindi lang sa water system, ako personally alam ko marami siyang natutulungan. Pag may mga nangangailangan sa hospital, di ba? Doon nga sa BRTTH mismo meron silang office, makakalapit ka. So malaking tulong siya sa mga Bicolanos or Albayanos specifically. Tapos ano pa ba? Alam ko meron din silang mga scholars, di ba? So yung water system is another project na naman nila na I think makakatulong talaga siya, lalo na sa mga barangays na mahirap talaga yung tubig, yung mga tataas na barangay. So pasalamat syempre, thankful sa Ako Bicol and kay Congressman Saldico.
Nagbabalik ang tabang ora mismo. Kasuba go mga tugang naunambitan ko na birthday ko niyan ni Congressman Saldico, ang kongresista kan ako Bicol na may bulawan na puso. Bareta ko niya nasa luwasan sa kuyang kapartner kay wara digdi si partner Remy. And nabanggit ko man kasuba go mga tugang na si Congressman Saldico siya ang may birthday, imbis siya sa tuyang regaluhan, garo siya ngunyan ang may regalo sa mga kababayan tang Bicolano. Mga tugang, mga kababayan, siya ngunyan ang mananao, imbis na siya ang tawanan. Hanapon ta, kung hain ngunyan, ang pa-birthday ni Congressman Saldico para sa mga kababayan tang Bicolano sa paagi ni partner Remy. Partner, hain ka ngunyan! Partner, Diyos maray na paghahapon sa imo dyan sa studio, asin sa tuyang mga parantabay. Live kita digdiyo sa San Andres, Santo Domingo, kung sain 30 benepisyaryo ang pinili ni Congressman Saldico na matawan nin regalo. Ngunya na pagkaaldaw mga ka-aksyon, partner, birthday kan sa tuyang padabang congressman ni si Congressman Saldico. Asin niya kung di mga ka-aksyon na iiling ta ang mga maswerteng benepisyaryo na pinili ini mga ka-aksyon tanganing matawan sinda ning amay na Christmas ni Congressman Saldico. So aside kayan tabi partner, labi kan sa tuyang mga kababayan, mga benepisyaryo, mga residente kan barangay San Andres asin iba pang barangay digdio sa munisipyo kan Santo Domingo Albay. Ngunya na pagkahapon tabi partner, labi ang kaugmahan kan sa tuyang mga kababayan kasi aramta na ngunya na pagkaaldaw ang pagselebrar kan 51 anyos na birthday or kumpleanyo kan sa tuyang padabang congressman na si Congressman Saldico. Nadadalang tangon yan mga ka-aksyon partner an sa tuyang mga benepisyaryo na bitbit an sa indang mga kaugmahan, labian sa indang pasasalamat, hulit sinda an saro sa mga napili kan sa tuyang padabang congressman. Ini an amay na pamasko na handog ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Ayan, nadadalan ta partner, ay sindaan mga maswerte niya itong mga benepisyaryo kung saan grabe ang ngirit asin kaugmahan nindangon niya na paghapon. Kaway-kaway ka mo mga, ayan, sindaan mga maswerte niya itong mga benepisyaryo na pinili base man iyan sa inda mga pangangaipo. Sabi nga ni sa tuyang mga pakikapag-olay sa inda partner, grabe ang sa indang kaugmahan dahil gunya na panahon na igwa ning pandemya, igwa nin may bulados na puso, may dakulang puso na talagang yaon ang pagtabang at pagkauman giraray nin regalo ngunya partner ning spirit of Christmas. So arog kang nabanggit ko subago, imbis Yes, na si Congressman Saldico ang regaluhan ta birthday niya ngunyan, si Congressman Saldico pala an may pa-birthday, may regalo sa mga kababayan ta dyan sa San Andres Santo Domingo. Yes, partner, tama ka tabi dyan, 51 anyos na ngunyan si Congressman Saldico, pero partner, mas pinili niya, mas minauot niya na kaldawan niyang ining special na kaldawan niya iselebrar digdio sa San Andres, Santo Domingo, asin ipamati sa inda na ang pandemya baku ulang para sa tumatayan ang matauanin pag-asa asin dugang na kaugmahan ngunya na arani na partner ang kapaskuhan. Partner, mahapot ko lang, ano ang regalo ni Congressman Saldico sa mga kababayan ta dyan? Ayan partner, nadadalan ko di partner, tagsararo sindanin sako, sararo sindang sako nin bagas, na ini partner, sabi nga ni kansaro kong nakaulay digdig dako lang katabangan ini partner dahil saro lang nga ni siya labor, saro lang siyang paralaba, pero partner dipisil anapon ini ang sarong sakong bagas di mo ini makukuha sa sarong aldaw sa naman. Kaya sabi niya partner, grabe ang kaumahan aninda partner digdi sa handog na regalo ni Congressman Saldico. May mga makakaulay ka dyan partner? Go ahead, kung may mga ma-interview ka dyan. Yes, partner. Yaon digdi si Miss Lyra Gregorio. Ini partner an event coordinator asin sa tabang man kan ako Bicol. Siya ang nag-organisar partner kaini tangaling mapili ining mga maswerteng benepisyaryo. Asin siya man partner ang nagpasiring sa kanya-kanyang barangay tanganing makaulay ta partner ining mga benepisyaryo ngunya na paghahapon. Midbid ko yung partner Miss si... Lyra marin na paghahapon tabi. Congressman Saldico, actually dakulaon po ining tabang sa inda kasi imbis po kami sa indo ang magregalo sa imong birthday ngunyan
kami po ang sa indong pigreregaluhan. So on behalf po kang mga taong ini, talagang grabe po ang kaugmahan ninda. Talagang pinili mi po talaga Miss Remy, so mga talagang nangangai ko na medyo dakula man ang pamilya, na medyo talagang kaipanan ninda yan. Para syempre ngunya na Pasko, dakula una ining tabang sa inda. Kasi nga ni, di ba, malapit na ang Pasko. So talagang si congressman ko talaga as in nag-extend siya ki tabang, and then imbis kami ang magregalo talaga, siya talaga. Bueno, mga tugang, mga kabarangay, may technical problem lang kita. Babalikan ta dyan ang linya ni partner Remy dyan sa San Andres, Santo Domingo, Albay, mga tugang, mga kabarangay. Babalikan ta siya para lalo tang makuhaan detalye kan pagtaong regalo ni Congressman Saldico. Sayang, medyo may diferensya lang kita sa signal sa mga oras na ini. At yan, abangan ta yan. Sa samuyang pagbabalik, magpapadagos ang pagtaong ayuda, nanay na may kamatian nagdulok sa Ako Bicol Party List. Diyan sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihing may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat po si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sagip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Marami sa kanila, puro paandar. Alam mo naman, may narating. May nagawa na ba sila para sa masa? Kailangan namin ng kasama, ng kamasa. This is a paid advertisement. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Akong rumdum ko na nag-aaro kami duman sa sa Busay. Tangki sa nang sadayan ituon. Tapos may tubong mga arugaan, mga dainganing sando pa. Duman kami nagsalod. Noon na wala pang mahirap ang tubig dito, walang tubo sa ilog.
Nag-aaral po kami, madam, dyan sa may gilid naan. Gripo pa, aliudo man so. Taday pa man ini, madam, talagang diretsong tubig baga duman sa mo. Ang kailangan namin dito, madam, pa, yung tangke namin doon, sa mismo doon sa source, dapat makalaki ang tangke. Kulang tabang, madam, ta syempre, dahil na magkukulang ang tubig mi. O yan ang paggamit mi. Kung sa ano baga, madam, bastante naman ang mi gamit ki tubig. Sobrang maalaga yan dito sa amin dahil makakatulong pa talaga lalo doon sa doon na relocation. Medyo hindi nasagat ng tubig masyado. Kaya nga, pwede mi ito pa diretso doon. Awi, dakulao na kaugmahan ni igwa na kaming tamaski puro paraano nagkukulang man kuntig baga kun arog ka na mainit nagmaski kami nagkukulang man kitubig igwa na kaming nakukuan dai na kami nagaano sa ararayo so mga aki mi dai na napagal pasiring duman kang arog kan inagian ning sakripisyo na magpaasan kitubig magbitbit dai bali na uning may water system na. Kaya ngunyan, ug maunon kami, nadagdagang kanuni ni na yuning pigpagibog tapos an kuryente mi digdi, lalo mahalon ang pigbabayadan mi. Kaya ugmahon kami, may solar daan, may ilaw daa, pwede daan dyan makakua. Dakulaon po, madam, ang samuyang pasasalamat. Nagkaigwa kami ang kami kang Ako Bicol ki water system na arugan po, madam. Maraming salamat sa Congressman Saldico sa tulong niyang binigay dito sa amin ng water system. Kaya nagpapasalamat kami yung residente na nabigyan kami ng tulong ni Congressman Saldico. Salamat, Congressman Saldico, na dakulao na oportunidad na tinaumong tabang digdi sa barangay ming ini uta ikapasa na nakapatao digdi arog ka aning tabang sa samuya kaya dakulao na pasasalamat ko sa iya. Dahil akong masabi sa iya, Nagbabalik ang tabang ora mismo. Ngunyan mga tugang makakaibanan ta si Manay Teresita Liamelo. Ayan. Manay Teresita, maray na hapon po. Maray na hapon man po. Taga saan ka po, tabi? Manay? Taga Gugun po. Gugun, Legazpi. Pirang taong ka na po, tabi? 69 Manay na po. Anong apod sa imo duman, Manay Tere o Tya Tere? Manaytes. Manaytes. Ay, Marites. Di pang maging Marites, Manaytes. Bako man Marites. Ayan. Sige. Aram mo ang Marites mo niya na nagkakalat. Opo. Ano ang gustong sabihin daan? Mga chismosa. Pakilaw lang po mga chismosa. Mga chismosa yan. Sige, di bali, Manaytes. Diyan na lang sa imo. Manaytes na lang. Ano po ang hilang, Manaytes? Ano po, dayon po na ako kang doktor.
nagpailing na ako kang September. Ngunyan, ang gustong sabihin po ni Dr. Rodenas, i-colonoscopy ako para maaraman ko anong nasa loob kang bituka ko. Nagpaparakulog-kulog po ang Aday tula ko. madeterminaran. Day pa po. Pero kasuarin ka nagpa-doktor. September, October. Kasuarin pa po yan nagpuon na pigsasabi mong pagkulog-kulog. Ining nag-ilang ako 2 weeks kang September. Tapos, ining paglaog ka yung paglalaog kang October, sige na sa kulog-kulugan tula ko. Nagbalik naman ako kay Dr. Rodenas. Sabi ni Doktor, dapat i-colonoscopy ta ka, tanganing iyang maaraman ta kung nga ta nagkukulog iya ko anang nasa lugan tulak mo. Ika po may pamilya ka, manaytes, may mga aki, may agom? May mga agom na po ang mga aki ko. May mga agom na mga aki mo. Darakula na gabos. Opo, warara man dyan sa mo. Ika po, may buhay pa si agom mo. Gada na po. Gada na. So, sisay na lang ka iba mo po sarong. So, aki ko pong daraga, may hilang man siya sa dugo. So, kamo lang doon magkaibanan. May makuapo pa akong duwa. Kabanan ko saro dyan niya sa luwas. Opo. Ano ang kwen mo ngunyan, source of income or pagkabuhay? Paano ka mo nagbubuhay-buhay? Ang ina po, kainiong makuapo ko, ipapadarahan man sinda, nasasakop man ako. Pero ako po, may pension man akong diit sa SSS. Tapos, may edit man akong honoraria sa barangay as a lupon. Bilang lupon. Pira man ang honoraria kan lupon? 1,000 po. Ang sarong bulan. Diyan sa gugon, ano. So, ang kaiba mo, makuapo mo, plasaro mong aki. Iyo po. Opo. Maliban dyan sa honoraria, and so mga purpadaraday naman kamong ibang hanap buhay. Nagtitinda-tinda kaming yelo, kaya lang malipot nga na panahon. Dahil para bakal kilo. Guaman, pero maluya. Maray kung summer, ano? Iyo Pag po. summer, grabe ang Maray ko ta. Pag-arog ka ini, siyempre malipot. So, ice candy ko, napundot ta pandemic, wala kaming panindi sa eskwelahan. Nagtitindaman ko ta ako sa eskwelahan. Dati ka pong nagtiturtindang ice candy sa Kayelo. Piguwalat ko sa kantin. Masira man ang mga flavor kan ice candy mo. Mangga. Manggam sa nabukado. Ay, purting maray. So, mga Tilam-tilam ako kang kuan. Ice candy. Okay. Yaong ka po ngunyan digdi sa Tabang Ora mismo kan ako Bicol Party List. Ano po ang kahagadan mo kay Congressman Saldico at saka kay Congressman Pido Garbin? Nag-agad po ako para sa medical ko sa pangpakolonoscopy. Sana po matabangan lamang ako iniong namatiang kong iniong. Si Shay po nagturo sa imo na digdi nagtatabangan ako Bicol. Kamidbid ko po si Congressman. Kabidbid mo. So, tapos nabaritaan mo talagang nagtatabang yan eh. Opo. So, nakaabot na po sa kaaraman manaytes ni Congressman Saldico at saka ni Congressman Pido Garbin. Yan na pangangaipo mo para pagpa-check up. O ngunyan, resibihon mo po ang asistensya medikal. Hali po sa ako Bicol, hali kay Congressman Saldico and Congressman Pido. Ang nakabugtak dyan, garo 3,000 po yan. Ito. So, anong masasabi mo po kay Congressman Pido Garbin and Congressman Saldico? Inot po sa Gabo, salamat sa mahal na Diyos. Nagkaigwa ako iniong pagkakataon na Iyan so pang medical pa lang yan. Ngunyan na araman na dahi ka nakatindang ice candy sa Kayilo, igwa pang padara. Salamat. Uyan na po ang padara pa ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Diit lamang na pwedeng pagsalusaluhan. Salamat po. Ano ngunyan na masasabi mo? Dakulang salamat po kay Congressman Pido Garbin sa kay Congressman Ilis Saldico sa dakulang tabang na ini. Dakula po ining biyaya ning mahal na Diyos sa kuya. Dahil ko po ini malilingawan. Mabuhay po kamo. Bahala na po sa indo ang mahal na Diyos na magbalos. So tubod ka manaytes na ang ako Bicol talagang katabang na kasurog pa? Iyo po, totoo yan. Dahil lamang kipagduwa-duwa. Opo. Ang pigagad mo sa nangani, assistensya para duman sa pagpa-check up. Ayo po. Dahil mo aram, igwa pa palang kisurpresa. Birthday kaya ngunya ni Congressman Saldico. Ay, happy birthday po. Kaya imbis na siya ang regaluhan, ta siya nagregalo sa imo. So, sana man ay marahay ka, hagad min na magkaigwa kang karahayan, diyan sa imong namamatayan na yan tabata, may mga makuapo ka. Pira nagabos makuapo mo? Bali, 8. Yugod mo yan. So, wala man sinda digdi na so iba. So iba. So sana marahay ka manay, tangarig mahiling mo pa ang mga makuapo mo. Salamat po sa Diyos. Opo. So, yan po, mga tugang, mga kabarangay, saro na naman nakababayan ta ang tulos-tulos na natabangan digdi sa Tabang Ora mismo kan ako Bicol Party List. Sa samuyang pagbabalik, kumusta hon taliwat si partner duman sa San Andres, Santo Domingo. Asin at yan, may manggagana nin tablet, may manggagana man nin cash. Diyan sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo.
Alex, iba yan ang negosyo ng pamilya mo? Huwag niyo po sabihin may kinalaman din kayo dito. MSME Law, libreng kapital sa mga maliliit na negosyo. Lalo na ngayon pandemya, gaya ng mga itong mga produktong natulungan ko. Pati yung bigay na bayong ni ate mo. Ma'am Lauren, paalamat na kayo. Natutulungan natin ang mga maliliit na negosyo sa libreng kapital. Talagang lodi kita, Lauren. Galing mo. Nitong pandemya, over 400 na mga LGU ang bumili ng halos 3 bilyong pisong halaga ng agricultural products mula sa farmers directly. Nagpapasalamat ko si Senator Pangilinan dahil sa kanyang palaging suporta sa aming grupo. Kung may nag-aalala talaga, may tumutulong, siyempre lumalakas din ang loob. Pag natabangan kasi mga paraoma, bako malang sinda ang namaray ang buhay. Bako malang sinda sinamaray ang buhay, pero pati mga negosyante namaray ang buhay dahil si purchasing power ka mga paraoma naglangkaw. Kulaan ang ipapasalamat kay Senator Kiko for pushing this. Pero ako nga last, na si Senator Kiko ang brainchild kang Sanggip Sakalo, tapos siya mismo farmer. Siya mismo farmer, naiintindihan niya kung ano si mga kasakitan ka mga paraoma. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Kaisa po ako ng masa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Kisamuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Mapagal talaga, madam. Lalo na pag mainiton, madam. Lalo na pag mawarang kay Karigos. Spillway, madam. Tapos, nag-ubas-ubas pang bubundig diyo, madam. Mapagalon, madam. Arayo, madam. Medyo nagdidiit lang po siya pag pag mainiton po baga. Kulang man po kaya ang supply ninda. Sa kada kulang po kaya ka mga konsumidores, halos digdi po nagkukuha. Makonsumo po talaga kami kitubig. Kaya siyempre importante po ang tubig sa pang-oral daw. Kung ako nga ni po digdi arani nadidipisilan, ta siyempre kung kulang ang supply, mas lalo na po sinda nadidipisilan. Pero diit po talagang nakukuha kang daipa po ibing
mas naggian po ang pag ano mikan tubig niyan ta pag sibini ka ining water system mas naging magian po ang pag buhay-buhay manungod sa pagkuha ki tubig. Dako lang po talagang nauugmas lang nagkaigwa kaming water system digita. Kang dati kung dakol na nagkukuha mas lalo kung nadagdagan mo niyan ta. Syempre mas fácil na po kaya ang pagkuha ki tubig. Dahil na po siya mabomba, maano na lang kang gripo. Kaya mas fácil po talaga ngayon. Kaya nagkaurong naman po talaga sa mga kataranan. Malaking may tutulong yan dito sa barangay namin kasi hindi na kami mag-iigib sa malayo. Malapit na lang ang igiban namin at saka paliguan. Dakulao nun, madam, bilog na malangka, taisan. Digdi na po, madam, nag-ararok, madam. Kung sayin-sayin po, madam, na lugar. Naraman na may magayong digding kunyan, utong kuwangki tubig, digdi na po, madam, nagdidirigdi, madam, para makakunyan silang tubig. Dakula po talagang nagkukuroan na digdig sa purok. Sa Tagungtong, may taga Pulot, may taga Guyam po. Ang halos po Guyam, dakulong po talaga. So, sa Guyam po talaga mahirap po ng tubig. Kaya digdi na po sinda nagkukurangon niya. Kaya dakulang talagang tabang siyang unyan sa mga yan. Makusog, madam. Tapos, madam, di talaga madam, maubas talaga, madam. May solar po, madam. Paabot nito ang kamong papasalamat sa AKB ta. Sa kadakulang po baga kang mga purok. Digdi sa muya na napaduman ining programa ninda. Kaya po dakulang po talagang pasalamat ni sa Ako Bicol ta. Saro po kami sa naging beneficiaryo kang programa nindang water system. Bako lang po sa pamilya ko, bilog po halos digdi o sa kataraning mi. Tsaka sa iba pong purok, nakakakuha pa po digdi. Sa paagi ko po, sa ngaran po kan sa muyang purok, tsaka barangay. Dako lang po ang pasasalamat ni sa Ako Bicol Party List, tsaka kay Congressman Saldi ko po. Kasi saro po kami sa naging beneficiaryo kang sa indang programang water system. Kaya po, thank you very much po Ako Bicol. Maraming salamat po sa Party List, Ako Bicol, tapos kay Congressman Saldi ko. Kung dahil po sa indo, dahil kay makuhaan digding maray na pag-arok-arok, inuman, at least dahil na kami mapagala sa pag-arok-arok. Nagbabalik ang tabang ora mismo. Kaibanan tangunyan si John Ivan Bunapos ang satuyang maswerteng tablet winner na makuha ng unyan kan sa iyang tablet. Marinapon sa imo tabi. Marinapon matabi. Yan, o taga sa iyong katabi ko yan. John Ivan Bunapos. Bisita San Miguel po. Bisita San Miguel sa isla yan. Bisita, barangay Bisita San Miguel. Ang barangay nito nata inapod na bisita. Gulpian nagbibisita? Hindi tabi. Ha? Pirming may mga bisita ka mo duman? Pakiliran nilang ko ang mikropono. Ora man tabi. Anong pirang taong ka na ko yan? Jan? 14 years old po. 14 years old. May girlfriend na? Ora man. Siring na? Okay. Anong grade mo na? Grade 9 po. Saan ka nag-i-eskwela? Sa San Miguel National High School po. San Miguel National High School. Duman manggirayin sa isla. Okay. Anong trabaho ni papa mo sa kanima mo? Si mo matabi dahil mo na trabaho ta nagbubantoy tabi kang aki. Itugang ko nga. Tapos si pa labor. Pa extra masanta. Para extra. Oo. Pira ka mong magturugang? Tulo po. Tulo. Ikaan panganay? Ito. So, ano-an ko yan, apod kayo niya, gura no mo kakaipuhan ang tablet sa pag-eskwela? Dako lang po ta. May nagre-research po kaya kami kang mga... Pero may ka mong nagre-research? Ito. Yan, anong pigagamit mo? Nakikisubli po ako sa pinsan ko. Nagsubli ka lang. Di ka talagang sa diring tablet? Di ba? So talagang kaipuhan na kaipuhan. Bueno,
ta-birthday ngunyan ni Congressman Saldico kaya ngunyan mismo, ura mismo, pipataon ni Congressman Saldico ang regalo niya na tablet sa imo. Bukasan mo na tabi, John Ivan, para kuyan mo na, makaputan mo na ang brand new tablet. Oh, bagong-bago. Sige, kusiton mo. Aliw mo dyan sa plastic para mailing mo maray. Yan. O ano, iyon na, brand new. Oh, ano ngunyan ang masasabi mo kay Congressman Saldico na birthday ngunyan? Ta imbis na kitaan magregalo sa iya, ikan na regaluhan, kuan mo. Yan. Sige. Happy birthday po, Congressman Saldico. Salamat po sa tablet na na-receive ko. Dako lang po tabang init sa ko yung pag-iskila. Di ka pa man nag-girlfriend dyan? Di pa man. So mag-school lang una ha. So congratulations sa imo, kamong mga estudyanteng Bicolano, padaba kamong maray ni Congressman Saldico ha. Yeah, okay. So mga tugang, may nanggana na kan tablet. Ngunya na maal daw, nag-claim na siya, igwam pa. Kipapaganaong tablet niya dahil birthday talaga ni Congressman Saldico. Labo-labo ang panahon niyan. Ang sa tuyang sunod na tablet winner, siya si Jenny B. Aikutso. Ayan. Jenny B. Aikutso. Ayan, may mensahe digdi si Jenny B. Aikutso. Basahon ko. So, naging message niya, maray na aga po sa Saindo sa Action Co Center o ako Bicol. Isad man po ako sa mga estudyante na naghahagad kantabang na galing po sa inyo. Kadakol niyo na po natabangan ng mga estudyante. Arog ko, kaya bilang estudyante, nag-aasa man po ako na sana isad man ako sa mga estudyanteng mapili nindo. Ako po si Jenny B. Aikutso, taga Salvacion, Daraga Albay. Estudyante as in incoming first year college sa Daraga Community College sa maabot na Ralaugan. Hangad ko man po na matabangan niyo po ako para sa online class ko. Maski ano pong tabang hali sa inyo ay tatanggapon ko. Mapagalon po para sa araw kong estudyante ang magklase, sabot nga kan pandemya na sa tuyang tigkakaharap nga na. Depisilon po ang maging estudyante na maray magamit sa pagklase, lalo na po sa gitna kang pandemya. Ang mga magurang ko man po para sa magagabat na trabaho. Gusto ko lang po sana maging marayan sa kuyang pagklase, kaya sana po isad po ako sa mapili nindo. Maud ko man po na sana mapansin nyo ang sakuyang mensahe, asin sana po ay matabangan niya man po ako para sa sakuyang maray na pagklase. Makakaasa po kamo, hindi nyo pagsisisihan kung ako po ay isad sa mga mapipili nyo. Dakulang salamat po. Congratulations, tabi sa imo, Jenny B. Aikutso, kang Salvacion, Daraga Albay. Tinaw niya pa sa iyang cellphone number kung siya manggana. Jenny B., tabi, alaton mo may maapod sa imong staff kan Action Co Center tabang ura mismo kan ako Bicol kung paano mo maklaim initabi na brand new tablet na ginanahan mo in regalo sa imo ni Congressman Saldico na magagamit mo para sa imong pag-eskwela. Bago kita magpili kan sa tuyang cash raffle winner, kumusta ang taliwat si partner? Balikan tan sa iyang linya duman sa Santo Domingo, Albay sa pa-birthday ni Congressman Saldico sa mga kababayan ta. Partner, maray na hapon giraray sa imo. Garo may problema talaga kita sa audio mga tugang madali lang. Nagiging robot ang busis ni partner Remy. Yung wag robot ano. Berdaw. Maremedyoan ta pa daw. Sige, sa telepono na lang. Partner, mag-upload ka digdi sa telepono. Aramin ni partner kayo na teleponong ini, ano? Sige. Taod-taod doon ta mga tugang mga kabarangay, babalikan ta ang linya ni partner Remy duman sa Santo Domingo kung paano ta siya makaulay mga tugang sa telepono na lang siguro. Partner, Remy, kung nagdadangog ka, baka pwedeng mag-upload ka digdi sa telepono. Tangarig makaulay mi ka. Ngunya na pagkapunta, itong kuyang kaya nasa may mga kuwan ito, bulod-bulod dito, naka-location ni partner. Kaya mapagal ang internet. Bueno, so habang pigalat-halatan apod ni partner, pasiring muna kita sa satuyang, yun nag-upload si partner. Uni na,
Di siya nag-upod sa kuyang pandiurag na cellphone. Ma-i-under tayo daw ini. Hello? Aramta na medyo Yun na, madala. na San Andres sa Santo Domingo. Kaya problema talaga di ang signal. Although data man ini pinaglalauman kasi nga ni partner maayos man ang signal kasubago. Pero di magiging ulang iyan partner tanganing ang kaugmahan mo niyan asin ang pagselebrar convert ni Congressman Saldico maulang. Kaya partner kasabay mo niya na pagkahapon si Kapitana Eva Banwa ang kapitan kan Barangay San Andres DO sa Santo Domingo. Bari na pagkahapon sabi Kap. Na hapon man po. Kap ano tabi sa imo tabing namamatay nasaro tabi sa imong barangay na napili para tabi gibuhan kay niong selebrasyon. Pangalan po kang bilog na council sa San Andres. Nakulaw po ang samayang pasalamat kay Congressman Saldico sa ayuda po na sinauyang sa samuyang mga constituentes. Nakulaw po ang tabang ini sa mga napili na beneficiaryo. Sa oras po na ini kan pandemya, grabe po ang pagtios. Nakula ang pong tabang ini para sa inda. Kaya nagpapasalamat po kami. As in, nagbabati po kami min happy birthday kay Congressman Saldico. Happy birthday po. Ayan, partner. Yan si Kapitana. Salamat tabi Kapitana. And syempre, mapili man kita partner. Yes, partner. Ano daw kung sarabay-sabay mo pakantahon kay happy birthday para kay Congressman Saldico ang mga yaon dyan? Iyo partner, tagtaon. Sige. Una kaibahan ko ngunyan si nanay kasi saro ini sa mga beneficiaryo. Nalabian pa sa salamat nga ni partner dahil saro siya sa mga napili ngunyan na matauan ni na sarong sakong pag-aashali kay Congressman Saldico. Nanay, ano po ang pangaran? Erma Balion. Nanay Erma, pira po ang sa imong aki? Ano po ang sa imong hanap buhay? Naglalabada, nagmamasukan. Oo, naglalabada, nagmamasukan. Ngunyan tabi nanay, sa po si Agum. Para na tabi. Solo parent ka po. Ano yun? Ano po kanina nay, nasaro ka po sa napili na benepisaryo. Ano po ang tabang kani sa tayo mo? Dakulaw na sa kaugmahan ko. Dakulaw na tabang sa kuya. Hindi, ang paglababaga. Baka ang sarong simana, kung minsan sa isip. Pura no lang. Dakulaw na salamat. Saldico, happy birthday. Oo. Sa imo. So, ini po nanay na sarong sakong bagas, mga pirang aldaw mo po tabi ni ko konsumuhon. Hindi ko sa iras-irason ko man sa mga aki ko, may duwa man pamilya na baga. Kaya akong gambal, kaya at pag iras-irason ko man Aralit pa. Opo. So, kan day ka pa po na nagka-receive ka ini, ang sarong sako ba, mga pirang taon ka na bago nagkaigwaning sarong sakong bagas? Nga, ni ako nakakabakal tabi, sarong sako, nakakabakal 5 kilo, siring ka pag nag-purpose ako. So, ibig sabihin, first time mo po ini magkaigwaning sarong sakong bagas? Opo. Salamat na dakulaon. Kung ikaw po, nanay, may mensahe ka po kay Congressman Saldi, ano po ito, nanay? Saldi ko pa tabi, happy birthday. Salamat na dakulan sa imo. Sana pag-alawin pa ang sa imong buhay. Ayan. Ayun, napapaibi partner si nanay kasi according sa iya partner. Una ko nga ni partner ang partner na magkaiguaning sarong sakong baga sa yung buhay niya partner. Partner, una ko nga niyan sasabihin ni Manay, Congressman Saldico, sana magdakul pa ang lahi mo. Ayan. Balo na da siya partner. Pero yan, yaonig di partner ang sa tuyang mga beneficiaryo, taagadan pa sindaning mensahe kay Congressman Saldi. At aram ko kasi igosindang sabihin kay Congressman, sige daw tabi mga nanay, mga tatay, ano sige, sarabay-sabay. Kay Congressman Saldi ko. Onig yan sa tuyang camera, harap na mo di mga nanay. Ayan, ano ang sa inyong mensahe kay Congressman Saldi ko? Ayan. And syempre, di mabibilog ang aldaw kan taldawan kan birthday ni Congressman kung daidanin doon siya kakantahan. Okay lang ba? Nakantahan-tahanin, happy birthday si Congressman Saldico. Sige daw, nanay. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan partner, labihan kagbuhan dyan sa tuyang mga beneficiaryo ngayon. 30 ni partner ng mga beneficiaryo, maswerteng beneficiaryo na mauli ning tigsararong sako ning bagas. Amay na pamasko
ni Congressman Saldi ngunya na sa iyang birthday or kaaltawan. 51 kaaltawan kan sa tuyang padabang congressman si Congressman Saldico kanako Bicol Party List. Patunay yan partner na nako Bicol katabang na tasurog pa. So yan muna partner ang kaganapan digdio sa San Andres, Santo Domingo kung sa intraintang beneficiaryo ang maswerteng mauli ning regalo hali kay Congressman Saldico. So back to you partner dyan sa studio. Thank you very much, partner Remy Maha Salvador, kan Bicol Region, mga tugang live na live, duman sa San Andres, Santo Domingo, Albay, kung sain, ipinaabot ni Congressman Saldico ang regalo sa mga kababayan ta duman sa San Andres, Santo Domingo, sa mismong aldaw kan birthday ni Congressman Saldico niya na petsa 8. Imbis na po siya ang regaluhan, siya ngunyan ang nagpaabot ng regalo. Kaya grabing kaugmahan kan mga kababayan ta duman. Mabuhay ka, Congressman Saldico, and happy birthday. Mapili naman kita ngunyan kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner 1,000 pesos. Eto na. Ang maywagang garapon. Sige, ikan mag-dial, Miss Beautiful, ha? Tamas makusog yan kay sa digdi sa inapuda ni partner. Pero ayos man luguday, nagputol-putol, ano? Ito na. Sige. Ang number 0912 726 0017. Taga Camarinesor, si Dit Amata. 0912. Nag-ring na. Ano yan, naka-loudspeaker na yan, ano? Dit Amata. Simbagon mo, Dit. Nag-ring na. Sige na, Dit kan sa iyang cellphone. Ni Dit Amata. Sana isusayang kan 1,000, ano? Bida nang iturog, ano? Ayan, nagsimbag na. Dit! Dit! Hello? Hello, Dit? Hello? Naputol. Hello, Dit? Ay, maghanap ka tabi ng maray na location. Dit? Hello? Hello po. Ay, Dit! Si Kuya Nini, Dut. Sino po? Si Dut tabi ni. Hain ka ngunyan. Hello po. Hain ka ngunyan, Dit. Hindi po, Sarong po. Sarong, tagasain ka mo. Taga Buyo, Gowa, Camarinesor po. Buyo, Guwa, Camarinesor. Diyan sa partido. Opo. Ara mo na, may ideya ka kung sa ining nag-apod sa imo mo niyan. Ako, Bicol, Partilis. Yan! Tama ka, ako Bicol Party List ang nag-apod sa imo. Dit, ano, may agum ka na, nag-ieskwela o may pamilya na? Mayo po. Mayo ka man agum? Daraga po. Ha? Daraga po. Daraga. Anong pinagkakaabalahan mo, Dit? Anong mga pigaparadut-dut mo? Anong pinagkakabisihan mo, Dit? May trabaho ka? Tindahan po. Tindahan. Dit, kaya kami nag-apod sa imo ngunyan dahil birthday ni Congressman Saldico kan ako Bicol Party List. Dahil birthday niya, imbis siyang regaluhan, siya may regalo sa imo. 1,000 pesos, Dit. Dit? Thank you po. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico dahil birthday niya ngunyan? Maraming salamat po. Okay, Dit, abangan mo na lang, may maapod sa imo ha para makuha mo ining 1,000, ano? Abangan mo na lang. Okay, congratulations. Bye-bye. Yan mga tugang, si Dit Amata kan Guwa Camarinesor nananggana ki 1,000 pesos. Mga tugang, siyempre may pagirumdum ginara kita sa mga babaeng ta, so mga gusto po tabi na manggana in tablet or manggana in cash. Pipagirumdum lang po sa indo na dapat po totoong pangaran ang gamito nindo sa Facebook, totoong pangaran, totoong apelyido, tangareg day po maging imbalido ang pag-intra nindo digdi po sa mga cash raffle and tablet raffle
napig dadara po sa indukan programang initabang ora mismo kan ako Bicol Party List. And syempre, duman sa mga kababayan taba at may mga problema kamo dyan sa dagay. Siya nga pala, ako nagdadangog si Kapitan Luis Espejo kang kulyat. So kasudma, kapakialat-alat mo lang dyan tagaro madyan man si partner para ipalo up. So nagkwanta, nagkukontak siya kasudma sa kuya, ay kasubangge, tungkol duman sa isong natukar digdi sa programa. Kung may mga problema kamo dyan, nasa iling nido kay puan ng legal na advice kan mga abogado, mga tugang may abogado kita digdi, Attorney Jill Bungalon, Attorney Ramiro Bores, digdi po sa tabang legal kang tabang ora mismo kan ako Bicol Party List. Day kamo magduwa-duwa, magdigdi kamo taigwa sa indonin, mapaliwanag, mapaintindi kung ano mga dapat nindong gibuhon sa mga problema tabi nindo, mga tugang. Bueno, inabot na kita nin oras. Uy, 17 dias na sana bago ang Pasko. 17 dias na sana, ibig sabihin, pirang katurog sa... Ang simbang gabi, norma po. Madali na, no? 16. Madali na. Mga tugang, asin dyan nagtatapusan sa tuyang programa ngunyan na aldaw. Mga tugang, again, happy birthday kay Congressman Saldico, ang pilantropong kongresista kan ako Bicol Party List na may bulawan na puso, nagtatabang sa mga kapwa Bicolano. Sa pangalan ni Partner Remy, duman sa San Andres, Santo Domingo, Albay, ako mampon sa indulingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez. Salamat kan sa inyo pagantabay. God bless Bicolandia. Mabuhay! Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na